Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ g'a ve pa taw awˉ lawˉ peuˬ daꞈ ve awˬ nyi piˇ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ July ha pa 3 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, lawˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 10, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 10. Nawˬ ve awˬ chawˇ leh nawˬ pa ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leunˇ k'ai piˇ. Nawˬ dawˇ haˍ kuiˬ lo gaˬ htaˇ, nawˬ viˉ nawˬ nyi htaꞈ taˇ ca g'aˇ va. Nawˬ paˇ nawˬ keu lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, vuiˇ kuiˬ lo chehˇ ve nawˬ viˉ nawˬ nyi aꞈ kehˉ nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ chawˇ loˍ ve yoˬ. Cawꞈ nawˉ gawˇ htaꞈ hpehˇ laˇ ve aˉ hteꞈ k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui nyi ma k'aw jaˇ ve, ngaˬ hui yonˍ jaˇ ve, maˇ caˇ maˇ dawˬ hk'aˬ htaˆ chi htaˆ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve chaw chi, ngaˬ hui ve awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve leh ngaˬ hui naˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ceˇ k'ai tuˬ awˬ pon te laˇ puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawꞈ nawˉ gawˇ lo htaꞈ laˇ ve aˉ hteꞈ tehꞈ k'oˆ ve chi, awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ aꞈ kaꞈ, nyi ma ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui g'a caˇ g'a, ngaˬ hui geh lo chehˇ k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ gaˇ leh ngaˬ hui geh lo awˬ chawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw ve hk'e le nyi ma k'aw tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. Awˬ chawˇ hpehꞈ ve hk'e nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ kaꞈ nyi ma k'aw daꞈ tuˬ loˍ jaˇ mehˍ tehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve chi a, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh hawehˆ hk'a shuˍ te chehˇ ve, mehˆ k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh cuˬ htawꞈ hk'a shuˍ shaˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, shaˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ ca g'a ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh htaˇ ve g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Nawˬ dawˇ haˍ kuiˬ lo gaˬ htaˇ, nawˬ viˉ nawˬ nyi htaꞈ taˇ ca g'aˇ va. Nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, vuiˇ kuiˬ lo chehˇ ve nawˬ viˉ nawˬ nyi aꞈ kehˉ nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ te tuˬ laˇ g'a ve kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve htaˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ a shaꞈ mawˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˉshaˍloˍ aꞈ pa taw yawˇ g'a hpaw e ve, pa taw Aˍbaˉshaˍloˍ pa taw g'a hpaw e leh k'o, Aˍbaˉshaˍloˍ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ ve, Daˍviˆ ve dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ a maꞈ lonˉ Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ pa taw hpehꞈ ve. Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ chi cheuˬ jaˇ ve, laꞈ lehˉ jaˇ ve, hpaiˉ jaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, Daˍviˆ g'aˇ va g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, Daˍviˆ yonˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ htaꞈ hpfuhˆ leh Aˍbaˉshaˍloˍ paˉ awˬ chehˇ leh te laˇ ve pa taw, Daˍviˆ chaw mawˇ ku e hpehꞈ la htaˇ kaꞈ, mawˇ la shi la htaˇ kaꞈ g'a hpaw toˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ paˇ lo chehˇ ve awˬ chawˇ maˇ daꞈ ve pa taw, Daˍviˆ g'a hpaw ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ tehˬ tehˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ le, hk'aˬ hk'e te laˇ le, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ cawˬ le, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ jaˇ ve g'a k'oˆ k'o, Yawˇnaˍtanˍ leh Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 10, 9, 20, 21 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇnaˍtanˍ k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve awˉ lawˉ peuˇ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ uiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo ve Yeˍshehˇ ve yaˇ paˍ leh yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ leh jawˇmawˇ lonˉ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chaw hk'aˬ hk'e te kaꞈ awˬ htaiˍ kaꞈ maˇ ca shuˍ daꞈ le. Chehˇ ve cawˬ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ jaˇ ve, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ deꞈ yeˬ jaˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, awˬ choˇ kaˬ lo Daˍviˆ lehˬ Yawˇnaˍtanˍ htaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Yawˇnaˍtanˍ chi Daˍviˆ htaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi leuˉ leh anˇ tuˬ k'awꞈ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Yawˇnaˍtanˍ k'oˆ ve chi jawˇmawˇ yaˇ paˍ hpehꞈ ve chi pa taw, awˬ nu ve jawˇmawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te leh, yawˇ awˬ htaiˍ shuˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ geh tiˉ yawˇ chehˇ hpehꞈ ve, yawˇ chehˇ gaˇ k'o hpehꞈ ve, yawˇ awˬ chawˇ leuˆ te gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chi oˇ hk'e maˇ heˆ le. Awˬ htaiˍ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve yawˬ hawˉ paˍ yehˇ hpehꞈ ve Daˍviˆ htaꞈ yawˇ awˬ chawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Yawˇnaˍtanˍ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shu htaꞈ awˬ chawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve, 10 maˬ tehꞈ maˇ cawˬ ve le. Oˇ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na awˬ chawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ chi ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ loˍ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ g'a mawˬ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve chaw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve. Yawˇnaˍtanˍ awˬ chaw leuˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ jawˇmawˇ yaˇ paˍ hpehꞈ pa taw, jawˇmawˇ yaˇ teˇ hpaˍ geh caˇ ve dawˬ ve pyawˬ ve teˇ hpaˍ geh yawˇ maˇ leuˆ, yawˇ aˬ htoꞈ ma leuˆ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha kawˆ puiˉ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ ve, G'uiˬsha a cuˇ a leh kanˉ te puiˉ ve Daˍviˆ htaꞈ yawˇ leuˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ k'o shaˍ g'aꞈ paˍ hpehꞈ ve, ngaˇ caˇ paˍ paˇ neˇ k'o ngaˇ caˇ paˍ hpehꞈ ve, yaˇ maˇ dawˬ paˍ paˇ chehˇ k'o yaˇ maˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍ miˍ maꞈ caˉ dawˆ paˍ paˇ lo chehˇ k'o, maˍ miˍ maꞈ caˉ hpu dawˆ hpu liꞈ guiˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Genˇ liꞈ guiˇ paˍ paˇ chehˇ k'o, genˇ liꞈ guiˇ paˍ hpehꞈ ve. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ ve paˇ awˬ chehˇ maˇ k'o, chi hk'e hpehꞈ k'ai ve, neˇ k'ai ve. K'o Yawˇnaˍtanˍ k'oˆ ve chi a shu paˇ awˬ neˇ maˇ le, Daˍviˆ paˇ awˬ chehˇ maˇ ve. Daˍviˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ jaˇ ve, teˇ shiˉ k'oꞈ e hteˇ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, bon hk'aw ha lehˬ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh yawˇ awˬ chawˇ te ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ te puiˉ tuˬ, awˬ chawˇ ca puiˉ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, haꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chaw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nyi ma k'aw laˇ ve, nyi ma hk'aw haꞈ laˇ ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 20, ka naˉ 17, ka naˉ 41, 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 1:26 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Daˍviˆ leh Yawˇnaˍtanˍ nyiˇ g'aˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ to aꞈ kehˉ kaꞈ le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ teh ve le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ to aꞈ kehˉ haꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to aꞈ hk'a shuˍ ehˍ te le haꞈ laˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ca tuˬ loˍ ve law. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ chawˇ paˉ awˬ pawˍ puiˉ ve, awˬ chawˇ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve, awˬ chawˇ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te puiˉ ve awˬ ceuˬ chi Yawˇnaˍtanˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ k'o yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o Daˍviˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ca hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ kaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa hk'aˬ nyiˇ pawˆ awˬ k'awehꞈ te kaꞈ Sawˉluꞈ te tuˬ ve kanˉ chi yawˇ Yawˇnaˍtanˍ maˇ hto piˇ k'o maˇ te. Yawˇ yaˇ paˍ g'aꞈ hto piˇ ve chi pa Yawˇnaˍtanˍ chi awˬ pa Sawˉluꞈ Daˍviˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ Daˍviˆ htaꞈ hto piˇ leh, Daˍviˆ paˉ awˬ pawˍ leh Daˍviˆ hpaw-e g'a tuˬ, Daˍviˆ ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ te piˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. A shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ chawˇ paˉ awˬ pawˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma maˇ k'aw laˇ ve, ngaˬ hui cawꞈ nawˉ gawˇ aˉ hteꞈ juˆ laˇ ve hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ chawˇ cawˬ k'o leh dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇnaˍtanˍ lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ. Daˍviˆ a shaꞈ maˇ g'a shonˇ tuˬ, Daˍviˆ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, awˬ pa htaꞈ tawˍ daꞈ leh Daˍviˆ hpawˇ lo yawˇ nyi ma hk'a dehꞈ k'aw piˇ leh, awˬ chawˇ te piˇ g'a ve g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ ponˬ tuˬ hk'a dehꞈ te piˇ g'a ve chi pa taw, shu nawˬ htaꞈ hk'e k'oˆ chehˇ mehˍ, shu nawˬ htaꞈ chi hk'e te chehˇ mehˍ, chi pa taw haˉ k'ai mehˍ, haˉ yaꞈ-e mehˍ, g'a ponˬ tuˬ te piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ g'a ve yehˇ g'a ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 13, 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ co-e htaˇ, gehˇ htaꞈ g'a g'awˆ ve, gehˇ htaꞈ g'a taˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, Gawˇliˇyaꞈ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ leh jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ k'oˆ ve chi shehˆ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Hpiˇliˇtiˆ maꞈ moˍ chi ma ma cawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ chi ma ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve geh cuˉ pehˆ g'a g'awˆ ve chaw chi shehˆ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ le. Chi ca liˉ te leh sho dawˆ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ ve pa taw, ca haˍ jaˇ, laꞈ caˉ ca haˍ jaˇ. Chi pa taw, Sawˉluꞈ ka ve geh, Gawˇliˇyaꞈ ka ve geh, Yawˇnaˍtanˍ hpfuhˇ ve geh k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw, peuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ ca vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇnaˍtanˍ chi yawˇ ve geh cuˉ pehˆ chi Daˍviˆ htaꞈ piˇ ve, Daˍviˆ htaꞈ yehˇ tcuh ve, maˇ tuˬ maˇ neˇ le, a shu yawˇ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, awˬ chawˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a piˇ g'a ve, awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve chaw k'oˆ ve chi yawˇ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve, yawˇ a yiˇ taˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Chi ve teˇ peuˬ ngaˬ neˬ, chi ve teˇ peuˬ yehˇ tcuh neˬ k'oˆ piˇ leh, maˇ ngaˬ laˇ k'o maˇ piˇ laˇ k'o nawˬ awˬ chawˇ maˇ hpehꞈ ve. Chi yuˬ k'ai neˬ, aˉ chawꞈ cawˬ ve mawˇ nawˬ mawˇ hk'e le yuˬ neˬ, nawˬ yehˬ k'a hk'aw ve hk'e yuˬ mehˍ, teˇ yehˬ k'a hk'aw yaˇ hk'e yuˬ mehˍ, chi mawˬ tawˍ kaˇ yehˇ cawˇ laˇ, mawˬ tawˍ saˍ kehˍ yehˇ cawˇ laˇ, chi ve yehˇ cawˇ laˇ, aˉ nawˬ hpfuhˇ loˍ cawˇ laˇ, chi yuˬ k'ai yehˇ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve chi, peuˬ a shu yawˇ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma k'aw ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a piˇ laˇ g'a ve k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh maˇ hkawˇ k'o အလွဲသုံးစား abuse, maˇ g'a yehˇ yaꞈ tuˬ, shu yonˍ yaꞈ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ pon maˇ g'a yehˇ tuˬ loˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ tehˬ tehˬ nyi ma k'aw ve k'o, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ gaˬ la te la puiˉ ve nyi ma cawˬ ve law. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ chawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ g'a hpaw toˇ ve, Daˍviˆ g'a tuꞈ hkanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yoˇnaˍtanˍ Daˍviˆ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ piˇ-oˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la piˇ-oˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ k'oˆ leh bon lawˬ piˇ ve teˇ shaˍ maˇ leh ka naˉ ve 20, ka naˉ 13, 16, 42 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve, awˬ chawˇ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ tuˬ ga piˇ tuˬ awˬ pon awˬ chawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Hkawˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ chawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh piˇ ve, uˉ saˉ piˇ ve naˉ, awˬ chawˇ htaꞈ, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ teh piˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ teh piˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ peuˬ htaˇ te ne, ngaˬ awˉ lawˉ te shaˍ, ngaˬ awˉ lawˉ caˇ shaˍ maˇ k'oˆ leh, nawˬ awˉ lawˉ caˇ, nawˬ awˉ lawˉ yehˇ, nawˬ awˉ lawˉ yuˬ sheˍ k'oˆ ve, shu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh piˇ puiˉ ve awˬ chawˇ k'oˆ ve chi, k'o suhˍ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, awˬ chawˇ k'oˆ ve k'o g'a ga piˇ ve, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ la k'o, ngaˬ maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ leh maˇ g'a heˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ chawˇ tehˬ tehˬ ve k'oˆ leh loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, maˇ ga piˇ-a leh chehˇ maˇ g'a le. Chi pa taw, Yoˇnaˍtanˍ lehˬ Daˍviˆ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ pa hkawˇ kaꞈ maˇ na leh awˬ pa kaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ leh, Daˍviˆ hpawˇ lo hk'a biˇ biˇ chehˇ leh ga piˇ taˍ ve awˬ tehˬ tehˬ ve awˬ chawˇ k'oˆ ve chaw, loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ ga laˇ g'a ve awˬ chawˇ, chi hk'e ve awˬ chawˇ maˇ maˇ loˍ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ k'oˆ ve chaw awˬ hk'oˆ ceh maˇ heˆ le. Awˬ to pawˇ leh nyi ma maˇ pawˇ ve maˇ heˆ. Awˬ to kaꞈ pawˇ ve, nyi ma kaꞈ pawˇ ve le. Maˇ caˇ maˇ dawˬ kaꞈ chaw ciˉ tiˉ chehˇ leh chaw tiˉ k'awꞈ te leh kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na le teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ htaˇ nyi ma maˇ k'aw leh hpaw-e ve hk'e le ve maˇ heˆ le. Nyi ma kaꞈ k'aw ve, awˬ to kaꞈ pawˇ ve le. Chi hk'e le ve awˬ chawˇ awˬ paˆ ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ chawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve le. Nyi ma taˇ luˬ le. Awˬ g'aˇ taˇ nuˇ coˇ caˆ teˇ pawˆ maˇ hpehꞈ k'o teˇ pawˆ, teˇ pawˆ maˇ g'a k'o teˇ pawˆ g'a tuˬ yoˬ le. Paiˍ k'oˆ kaꞈ g'awˬ to piˇ ve le. Loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, aˬ htoꞈ ma g'a ga laˇ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ le. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve nyi, oˇ yawˇ te ve cawˇ jaˇ ve, yawˇ daꞈ jaˇ ve, yawˇ awˬ g'aˇ piˇ mehˍ k'oˆ leh hk'a leh taˍ uiˍ chiˇ mvuh piˇ puiˉ ve le. Chi pa taw awˬ chawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve chaw lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. 10 maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ chawˇ maˇ heˆ. Yaˇ ehˉ htaˇ ve awˬ chawˇ, yaˇ nehˬ htaˇ ve awˬ chawˇ, chaw mawˇ htaˇ ve awˬ chawˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui cawˬ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ ehˉ htaˇ awˬ chawˇ hpehꞈ ve chi yaˇ nehˬ htaˇ maˇ hpehꞈ leh chaw mawˇ htaˇ maˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ ve. Ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ k'oˆ chaw yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ la htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ chi ve ngaˬ hui geh g'a cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma ma a yeˇ uiˍ le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ ve awˬ chawˇ leh nawˬ pa ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˇ k'ai piˇ. Yaˇ ehˉ htaˇ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ teˇ geh laꞈ k'aˉ k'uˉ daꞈ leh, teˇ geh beh daꞈ leh, vaꞈ hk'e pehˍ awˬ teˇ geh liꞈ guiˇ leh, aˉ chuˇ buiˇ awˬ teˇ geh nawˉ toˇ leh, awˬ chi aˉ naˆ behˆ teˇ geh liꞈ guiˇ leh uiˍ la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, yaˇ nehˬ hpehꞈ la htaˇ g'a caˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ kaꞈ haꞈ kaꞈ sha kaꞈ teˇ geh chehˇ leh, liꞈ teˇ geh liꞈ guiˇ leh teˇ geh caˇ leh teˇ geh yaˇ miˇ haˉ maˆ leh teˇ geh guiˇ toˇ leh uiˍ la ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e, uiˍ la leh kanˉ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chi taˇ mehˉ k'ai piˇ. Leuˉ leh nawˬ pa ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˇ k'ai piˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ ngaˬ hui cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa ve awˬ chawˇ kaꞈ cawˬ ve. Chi ve ngaˬ awˬ chawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ neˬ k'oˆ leh, awˬ pa awˬ e ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon hk'a biˇ g'a ve. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'a leh Yawˇnaˍtanˍ leh Daˍviˆ awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve pa taw, Daˍviˆ lehˬ Yawˇnaˍtanˍ kaꞈ maˇ cawˬ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ paˍ Meˍfiˉboˍshehˆ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ k'awꞈ paˍ chaw yehˇ caˇ maˇ g'a ve, Lawˇdeˍbaˍ venˇ ca hpaw vaꞈ ve aꞈ kuˬ leh, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ tcuh leh, awˬ pa ve awˬ pa ve mawˇ jeˬ hk'a peuˬ yawˇ htaꞈ piˇ leh, jawˇmawˇ yaˇ hk'a shuˍ jawˇmawˇ geh mui caˇ tcuh ve awˬ bon htaꞈ piˇ ve, awˬ pa ve awˬ chawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hk'a lehꞈ ga laˇ g'a ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a lehꞈ ga laˇ g'a ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ vuiˇ jaˇ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ ve teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ ve vuiˇ jaˇ ve aꞈ kehˉ, nawˬ yehˬ paˇ yehˬ keu chehˇ ve yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ chi leuˉ leh nawˬ awˬ pon awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ vuiˇ jaˇ ve aꞈ kehˉ nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ teˇ nyi le ngaˬ hui hpuˇ chehˇ mawˬ chehˇ ve chi ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ chawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ chawˇ cawˬ tuˬ loˍ ve, cawˬ nawˉ gawˇ aˉ htaw juˆ laˇ ve awˬ chawˇ ngaˬ hui maˇ loˍ. Haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a nyi ma k'aw laˇ ve awˬ chawˇ loˍ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ chi a shu le? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ tan yawˇ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ G'uiˬsha geh chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ chawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma k'aw leh, daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ deˇ deˇ yoˬ. Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cuˇ daꞈ ve, teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ loˍ daꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ ve awˬ chawˇ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ chawˇ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ mehˍ. Beuꞈ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, yehˬ hkui bvuhꞈ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve ngaˬ hui geh maˇ g'a cawˬ. Awˬ lawn k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ daꞈ ve awˬ chawˇ loˍ ve pa taw, daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ leh maˇ daꞈ maˇ na ve zuhꞈ maˇ zuhꞈ maw naˉ uˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ shaˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ k'awꞈ nawˇ la htaˇ, teˇ to maˇ k'awehˬ k'aˇ lawˬ-ehˍ te leh g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ lo daꞈ ve awˬ chawˇ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ laˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a k'awꞈ shiˍ g'a k'awꞈ kaˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui kaꞈ shu awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ la sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cuˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ daꞈ ve awˬ chawˇ loˍ ve pa taw, shu htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ ngaˬ hui te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve g'a te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh, te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh teˇ nyi ma shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh beuꞈ nawˬ laˇ ve kanˉ te laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh G'uiˬsha gu na-e laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn leh laiˉ ceuˬ ve awˬ pa taw nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ bawˬ leh, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve shu aꞈ maˇ g'aˇ leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a poˍ a pe teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ku nyi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve leh awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la tuˬ ha k'aˉ la tuˬ lawˬ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haiˬ ve htaꞈ pa taw, yaˇ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve maˇ biˇ maˇ lawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh henˇ jawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'ai leh kanˉ te ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha leh awˬ g'aˇ cawˬ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.